Ngarang Manipur BJP MLA madi BJP Northeast Incharge Sambit Patra unaduna wari sanakiba aduda Manipur da President Rule Makha Sangthararoi Haiba Bharat Sarkar gi firep adu thamladuna Thajaba Piramle hairi paw asina makha taraduna hai paikhalakliba khongthang asugi makha satharakpa oina hayeng ayu pung 12 taba matamda Manipur BJP MLA gi kangbu amaga BJP General Secretary BL Santos unanaba sebau pirakle BL Santos unanaba hairakiba mioi tarukki manungda mangagi maming pirakki BL Santos unanaba maming matha pirakiba MLA sing adudi Thongam Bisorjit Govindas Konthaujam Yumnam Khemchan Speaker TA Saityabatta amadi ex Chief Minister N Biren Singh ni hairi wat hauriba MLA amadu kanana oigadoribano haiba ngasi athengbada khanglagani ngarangi mifam maduda Manipur da popular government ama semnabagi tangai fadaba leire haibadu palladuna Sambit Patra da taksinki MLA mayamgi wa taraba matung Sambit Patra na fongdokibagi matung inna hauziki oinadi Bihar election yamna naksilakpana luchingba sing aduki matik thabak silli aduna President Rule di Makha TANA Sangthararoi Haibasi Warep Leikhre Athubada Leingak ama Semhannaba HOTNARAGANI HAINA Thajaba Piramle hairi